Eleisaun parlamentár tinan 2023 iha munisípiu Manufahi to'o prosesu kontajen de votu la'o di'ak tebes no rezultadu akta nasionál ekipa sei transporta ba nasionál iha tersa-feira loraik ne'e. Prosesu kontajen de votu apuramentu munisipál ne'e hala'o iha salaun Igreja Nossa Senhora de Assunção Same, dezde domingu kalan to'o segunda-feira, loron 22 fulan Maiu kalan, no remata iha tuku 8 oras Timor-Leste. Diretór STAE Munisípiu Manufahi, Angelo da Costa Corte-Real, relata, prosesu apuramentu munisipál hahú husi inísiu to'o remata ho di'ak tebes. Em jerál, iha munisípiu Manufahi, ita-nia rezultadu ba eleisaun parlamentár 2023 la'o di'ak. Ikus mai, ita halo apuramentu munisipál. Maski sistema la'o neineik tanba kondisaun klima, maibé rede internet estavel no la afeta ba servisu apuramentu munisipál. Atrazu uitoan iha hahú apuramentu munisipál, tanba falla iha liña. Maibé la'ós Manufahi de'it, mas iha munisípiu hotu-hotu, i karik balu mós aban foin remata, mas ita pelumenus remata ho oras ne'ebé mak natoon, para ikus mai ita prepara ba aban nian transporta fali rezultadu ne'e ba iha apuramentu nasionál. Komandante Komandu Polísia Munisípiu Manufahi, Superintendente Xefe Johnny Viana das Regras, louva no fó parabéns ba líder partidu polítiku sira iha Manufahi ne'ebé hatudu sira-nia dixiplina. Kazu ruma ligadu ba krime, asidente, tanba ida-ne'e mak ha'u louva i apresia, hakarak fó parabéns ba liuliu espesiál ba líderes. Komandante Johnny Viana das Regras relata, husi inísiu to'o prosesu kontajen de votu, apuramentu munisipál Manufahi hakmatek, no la rejistu kazu ruma tantu krime no asidente ruma. Enkuantu totál sentru votasaun iha munisípiu Manufahi hamutuk 115, no estasaun votasaun iha 136. Husi munisípiu Manufahi, reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.